Ai. Ai, macam cuki sukan pucuk ikim luar kalau nambi pucuk ikim, keluar pucuk ikim, ajo kadu gutul mana? Ai, ai sukan mau nih maju pucuk ikim je. Ayo ngajak Arman kau lah meson. Kalau ya di lamban sekali sekali pai makan bergizi. Kalau hang na pelus, na lelabi. Aduh, mau salah laju. Alhamdulillah. Oi, ah, wih mamat, kau benar ni jadi dah, jadi. Angan lo, apa? Suan man? Ah, dia sampun ji. Kani pesi buat di jadi ku kebetulan. Lamanya, demen sekali mon guna habis gizi, pantas ni ku leloyo leloyo. Haga ajo, bagi kuah kon jual tiung jual kuah. Nah, ni pakai dakmong. Abi aku tak udah apa ni ne? Ai, go. Lapa nutungnya kau ni ko? Bidi ba. Amesol, kijing. Yang pandai ko tu ni. Punya tahu. Culuk ko ni sa kanumakuan. Lagi tak kerja ko iwa du ngerdian. Aduh jakin ko mangan ma bervitamin ko na. Tapi na lalagti yung kanian ulay. Bato lagi? Aku lapa kapan? Ya lapa ganta lah. Yung pagkusong ko tinimin je. Ya usung nga nya kebutuhan mo. Kamu pikir dah ya? Kamu bacakan dulu di. Ya. Utang tadi baca. Eh, ajo kemaganya pos waduh. Dia tapnya peluk telur. Ini usung sambal. Usung sambal cuma mie mana kau? Angka kau buat ngalan ko do. Ajak keke mo. Min bangi kamu bacakan ke kami. Alam nak lah akal mo ke kami kan kini ko mansa ngilunit yan. Mu ada kamu ahli ne. Ya nunggu di depan yo. Ayo, ayo. Ayo nya, bukas bay. Ayo dulu kau. Ayo yang bukas kombinya bay. Ya. Man, taki ko man. Ano mawas? Iya bener bay, yang betik ko. Aku pakai ini lah. Awas kan jauh. Man, jangan samaan. Kelum bah? Nah, kelum kita ngulih. Kamu di penggeran ji maklum galang sampai kerja. Wih, di pakakung mo. Hindi kan pakai inji, inji pakai iwasian ila. Kata, gimana sa kijing? Benar tak tak aku di daka di jat, benar kan todo eh. Oh, wih. Jangan. Lamun siyo ni bah? Oh, oh. Aduh. Nakakah di jalan ah. Kena iwan kan lumpat-lumpat. Oh, oh ya. Ah, wih. Luar biasa iwan ni. Ah. Apinya bah. Api api. Mana bah? Nih. Cak ni. Kasat iwa. Oh, pucadang. Pucadang tak aku. Di dakak kau. Tunggu kena. Cuci. Cuma ada nih ana. Oke jing. Bawa nih. Oh aja ya. Aja. Biasa nih man. Nah, ini kan nupi-nupi. Nupi. Nah, lamun man. Oh yo. Nak pe man, tayo ke pedi man. Telum bah. Nyak musim pakai tupi lah. Tak kau payah meno. Tahanyu tupi mo. Wah man, mangan man di zaman. Ngecup-ngecup man. Aduh gua tenan. Lamun nian. Nah. Kelawan. Kami saja po iwa, punya po kijing bah. Nyepok, nyepok iwa. Kira kira masuk kijing takut mana? Kijing aku. Tapi kau singa beli oh. Lumayan lah man. Pakai ram nji terjual kok meno. Sopo wong loro iku? Mbok iki aku entuk iki kosong ah. Kuwi golek-golek nang kene. Oi. Lek. Sopo kuwi? Apa dia lah? Ngerti kurang kucawa. Ngerti dah. Udah kosong. Golek nek iki lahanku iki, aja golek kene. Iwake. Lah apa iki banyune sapa coba? Ya banyuku karo iki. Awakmu. Oh, lawan kowe. Iki batase, iki wekmu mrono. Oh, apa? Lagi man kamu juga aku man. Ndasmu. Aku rono dipung. Wis rono. Wis lunga-lunga. Sosok kuasa kecewana. Apa ku? Ayo ayo. Aduh man. Pamali ko. Ngumukaan yan sa nakuha na sosok kuasa. Kowe balak ni Tuhan jila. Ndi mau wong loro mau yo? Loro. Melu yuk. Melu yuk. Sing tenan wae Rul. Dek wis lari ku Rul. Cepet Rul. Ya Allah. Tinggal ku abahnya. Tipa abah yo. Keliling gue nyak. Bah! Ipa bah! Gimana? Ni ku je ipa lah kesepuk-sepuk eh. Man! Ngenaman! Nyak mung gak dudi. Tenggalannya. Yo. Panggang ya? Oh, panggang konisan. Ayo. Nyak ngupom luat man. Ayo. Kalau nak labai. Ah, ya. Ayo. Man, aduh masak ke man? Aduh, dikit lagi. Oh, harus kebetulan nih, Han, man. Ngeson. Di paman, aduh masak. Mangkung aja penji. Nah, ngupi paniku. Kopi moduk sani ku na ya. Sani han badan ku man. Aku jaga kadu masak. Yo beningan gu apu ini mone ba. Cuman sekeji kado. Yo ya kepapi uli ni kam jinuli kadu tukuba iki balak bawa ni balak-balak kidang isi ni sana. Kijing sana. Ngejabe aku keji. Dakinji kapan jing bagi ni? Paling Arman Tenggalan sih ngani inji sa. Terus abah maksudnya nyepok pa sekali lagi beno. Nyak nga. Mudah ngesonihan man. Ya kep. Si Pon lah, coba keji tekani dikani abah betong muan. Ku kaninya betong muan. Oh ya aduh kira man ki naman. Nyepok pa sekali lagi niku beno nyak nanya ngurus konje ki kadun ku manggal. Ni kok dia sekarang lagi cukup man. Cukup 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 heeh. Karena dia kadu ngesonihan di laman. Ayo heeh. Lamun ke yo? Heeh. Sak kiji. Man. Oi! Angan man ngenaman. Mati mati kecep man niku man semua. Iwa api ni ba? Nji si iwa bangi sa vitamin unyin isi nji sa. Ango kolbon man. Nji tu semula kapi tekani dija. Kani dija pengelajong ko mai dak suwa. Ya ayo kira nyak ngekai ni beno. Heeh. Ayo kekai pa yo. Nyak heeh. Nyak ga ngekai ko badan ko pai. Ya ya heeh. Cepat moneh ni ku mansa. Ah, wi bakas Tuhan maki ilmu api ya. Bah. Oi. Tahi kula. Apa ni aku gejadi aku balak ni. Ah, balinya jalan aku ketubung pisang. Tolonglah ni kusa senina ni ku sejak nyepuk iwa. Peluk kuah ni. Peluk kuah aku nah. Agak belah aku dokong kuah apa? Nah belah man. Biasa na abas lebih jan nah. Mau usung ngulang sekali aku dokong ni sa. Benar ni pok luot. Kama ke pesta poya apa di jan. Kerja kelamun ni apa? Eh, nak benar semenyok lah tepanggang. Nah. Aku pa di ja, apu ni balagam na tutung. Ji, si balaknya kapan? Bagi ni. Ya, si balak sini abah man ko. Niku si jinji kau demu, niku kan hobi ya mo. Yo ki tego keng kek. Ya yang bener panggang ni kek mo ni lah. Ya ki kek tutung jadi ni. Lah betik ko niku si manggang ni. Luar biasa uli temun don niku make ilmu api bah. Biasa lah. Ane tian lewat batu simong. Batu simong apa? Wah kesan we jak tuyuk. Siapa si tepegung kadu dacok si tepegung dacok. Injo iwan ngalu-ngalau diniku. Cak nyak je nak. Bunji juga lah mesti kutok ku pilih he. Si warnanya alum-alum kutok Oleh api. Iwa jorok. Cak iwa jorok. Warnanya gua alum. Makanya si anda-anda anji kau. Anji si anda-anda anji kada mis ni daging ne. Bida yo. Mama sa pelus ba? Ane jeno uat lah ku kayau jeno pelus. Cak kira. Bilang ya kuliah kasihan abah. Ya sekini mata ne, ya ku lepas ko. Ane lepas kenyak wah. Api lagi ngandung atau apa api ane. Kuliah nangun lagi ngandung ju ne. Kasihan anak-anak ne benar. Agak tekan ni. Aduh benar paiman panas nian man. Nyimpin painya. Betik kon ngaku bulung ya. Oh. Bulung ken. Oi. Kapan ni ku ngaku ni? Ya api agak dikoh ke epon. Aduh. Iya ki, ora intuk-intuk, iwake ora intuk. Hah, iku wong loro mau iku. Sik manggang iwak iku. Rono yo. Ayo. Bah, api. Udi cuma kuasi usil kamu aja no. Iwak ni kuasa nak kuana. Pani ni do nang prengoh ko. Oi, pantas entek. Pantas entek iwak kono. Fokus ku pena. Manggang kene awakmu. Opo emang awakmu iku sing ngingu apa? Iwak sapa? Lah iwak sapa iwak sapa? Iki aku entuk kijing wae iki. Kowe entuk iku. Iwak salahmu lah karepmu golek kijing entuk kijing. Aduh, aja ku tenulungan wis tenulung. Jaluk mangan. Oke, iwake wis mateng. Wis, tapi aja ngrecok awakmu. Ya ora. Wong iki bakar iki. Wis bakar. Wis. Ayo nyau, bakar nyau. Tolong Bang, tolong Bang. Kenyang dulu ki aku mengan. Gelem mangane wae awakmu. Bakar ya ora gelem kok tak. Iya, idak-idak sisan awakmu. Iki mutung iki. Kanik dan. Tak jal, jal. Tak jal sik ya. Heeh, kan? Enak lho. Bangur dosa nak kuani mak api-api kadu. Nyak jak jenuh kepat saya mak bani nyak ngani ne, Bah. Enak. Agak bila aku udah munihan ku je, Bah. Belak gua balak pecong. Beno mak. Bu bocah iki opo? Ya, ngatur-ngatur gone wong. Ah, ya agak bila aku do kam ji, Bah. Duh. Sawase. Mangan gawo. Ono sing mangan. Kene. Mangan dong. Udah kami, Bah. Enak tenan kae lho, iwake. Aja gawo he kata Bang. Aja kuwi ketemu belan beno. Mangan apa, Lek? Bang, mangan, Bang. Biar jang. Bang. Biar jang mangan kam. Aja mine lamon. Je lamon ni jar jah. Lagi kam mangan. Cek ipa ke kami orang. Ya ipa je siapa? Biasa po. Kijing. Kijing. Dia kadu wat dia kijing lamon. Aduh.